Nazareth Jesuh Khrih min thlang cam si kan Pathian. Amen. Amen. Right, right. Yo, yo, cowboy. Okay. Okay. Siamphai thazaang petu unau nu le pa vialte hna Siamphai sa kan tong ṭhan hna. Tuni cu kan theih cio bantuk khan tuah silole a thei lo lomi zong nan um sual ah Siamphai sine maleng kan nei. Mithar te an si, mahlun zong an si, mithar zong an si. Le a rak zotu vialte, Siamphai a leng tawntu vialte nan ngaih tuk cio la tiah zumhnak ka ngei. A ruang cu tu lio ahcun biatak tein an awn zai, biatak tein a thar in thazaang an van lak an van chuah ṭhanmi cungah khan mipi nih kan zoh duh tukmi pawl hna kha an si. Hote dah an si ti kha cu nan thei cia ko lai dah. Valo nai ti hrawnghrang e online e concert a zoh tawnmi pawl nih khan cun nan theih ko lai tiah zumhnak ka ngei. E, guys from Chin e maleng kan nei. Caan a kan pe a kan len khawh caah siangphai sin an cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha a van chim ka duh. Le amah he biaruahnak kan nei lai cun hla zong a kan dang chi te lai. E, a dongh tiang caan kan hmang ti hna lai. Cun hal na duhmi hna an um sual a si ah khan cun a van hal law comment te ah khan van tial law a donghnak lei ah khan kan hal te hna lai caah khan na biahalnak kan leh hlan ah khan a chuah lo ding kha biapi tuk. A donghnak ah bia kha lehnak kan tuah te lai ca khan lungsau tein nuam tein caan kan hmang ti hna lai. Nan theimi siam phei si bia chim tawn tu ni pa hlon cio ka si le tu he Aizawl in an si guys from Chin ya Aizawl ah dam te kan tong hna lai caan kan hmang ṭi hna. Tu zong ah hi bantuk bia ruahnak kan nei lai ca khan kem zong ka lawm tak ka nuam taktak. Siseh, okay, guys from Chin. Siam phei sin kan don hna. Hello. Hi, hi, hi. What's up? Nan dam cio hna maw? Hello, ni kong no. Nan zate nan dam maw? In dam em? We are guys from Chin. Lame, bro. So lame introduction. We are Guys from Chin. Yo. Yeah, enough, man. Say guys from Chin. Right. Laitlang Chin ram in a rami Aizawl ummi India ummi an si. Siseh, yeah. Ben Ben, Uthong, David. Tuni cu February na hlai nga si le zahan na zeidah nan tuah timi kha mipi nih theih an duh ngai ṭheo la ka ti. Ben Ben, zahan kha zeidah na tuah? Zeitindah caan na hman? Nangmah in Chocolate pakhat hmanh ka ngah lo. Zan lam ah keimah tein chocolate ka va lei i ka ei. That's all. Mi mi na pek hai maw? Na pek mi maw? Oh, studio ah studio ah zarhhnih ka nei i India 200 rupees ka ngei i cucu uh, hi tawk ah i gospel singer tete pawl an um i cumi zarhhnih ka pek i chocolate va lei u ka ti. Cumi lawng. Ma ba si tak David ta. Uh, uh, cái oh, ka thong boy i a fanu te khi. Nora. Nora, Nora khi chocolate ka pek. As tak e. La zahan ka chu studio khan an zapi ten a donghnak khan chu kan hmu tak hna mo. Le Se ben ben chimi le David chimi kha ka zum pa ko. La u thong boy nang te zai da den da chan man nungak tlangval da he chan tlangval ti sa dang da comment te. Te dang ai. Kan nih kha studio kan um peng. Na hrawng cu two guy from China hin caan an pek dih kan pek dih full time bantuk kan pek hna kha. Mah ah khan kei khi cu kan nu kha ka dawt bikmi Dadi Ucer ding ka ding di kha hla pakhat patient ka thlah piak. Chocolate le pangpar te ka cawk piak. Cun amah zong nih khan inn ka ṭin le cangka in chocolate le pangpar te ka siam piak. Where is my pangpar? Mi bim nang tam Keimah ta si. Mah keimah ta seh. Keimah ta seh cu mah ni. Ni ka ta inn ah ka chiah ta cun kan nu nih a ka pekmi si mi hlonpi nu nih pekmi si. Cun zan ah khan kan um i Dr. Cungpi nih khan guy from Chin chocolate pakhat hmanh an ngah lo i ti khan bantuk khin um i Cungpi nih guy from Chin chocolate bawm khat a kan pek. Wow. Nungak ta pek caan te ah Dr. Cungpi nih an pek hnga te. Siseh. Well, kan biaruahnak van lan thluahmah ko si. Mah kha cu hmai kum lei zong ah khan mah na kha nuam deuh in caan hmang ti la cu ti le concert zong nan nei peng e nan busy he zong ai tong ca si la cu. Si. Siseh, uknak lak hlan zongah khan atu bantukin uknak lak hlan zongah nanmah cu Laitlang le Kawlram ah cun kan nei chun hlasa thiam nan si, biatak te a cawlcangmi nan si. Atu zongah hi bantuk nan cawlcang ṭhan khawh tikah khan kan lawm taktak te mipi zong kan lung an lung hmuih cio la tiah ka zumhnak ngei. A hlan nan cawlcan dang dan le atu nan cawlcannak hin uknak ai dang ahcun hmunhma zong kha vai in dang aa dang ngai lai. In tlawmpal te nan tonmi thil te a van i dangnak tete a harnak zong ce a si zong ah a nuamhnak zong tu cu a nuam zong a nuam tuk lo kho men te le nan tonmi tete pawl kha hrawm awk ṭha cu na kan hrawm ta la. Okay, cu ko thong lila lila ko question khi ka fiang deuh ding ah nangmah nih na answer Okay. hmasa na hau. Oh, okay. Ah tu bantuk zei ka ti lai Kawl holh chim ahcun ana ting kan ton hlan ah khan a dang cio kan um tupi zong na chawnmi kan sul bin bin zong hi kei hika kan phanh hnu lawng ah biatak tein hiti aa hmu i aa theimi kan si. Cun David Lai cu hlan deuhpi zong ah aa tong pah lengmang mi kan si. Nain hiti bantuk kan um ṭi bal hna lo. Nain kei kha cu album pakhat tuah kaa tim. Kawl album he ti ka tuah cuahmah lio ah Covid lio ah khan kan tuah cuahmah lio si. Nain aa ting kan ti lai ti Kawl holh chim ahcun uknak van lak dih le cangka khan zeipaoh kha stop dih. E hika kan phanh hnu ah khan zei ka ti lai hlasak zong kan huam lo. Cun hla kan sa bak lo. Khi a sak zong kan huam lo. Nan hika kan phanh hnu ah zeidah ka ruah kei keimah ka ruahnak cun mu Pathian nih pahrang a kan pekmi in hin khi kan thil kan thil ti khawhnak cio in kan i zuam lai ti ruahnak kha keimah tein ka hrimh ṭhan kan ti lai cu ka hrim i hla zong ka phuahmi zong kha ka van post mi tete zong um. Cu pinah hika zong ka nau le pahnih he fa pahnih ka nei kei hi. Ben ben hi a niang a niang cem se. Deuh ti upa deuh ti ko si. Okay. Ka pathawng. Mah tikah khan kan pathum kan van i ton tikah kan chim tawn lengmang mi chungkhat solo zong kan nei lo ka hin maw kan ki kut i kan kut pali panga te rel kheuh ke an si. Cu lakah kan pathum kan van i ton in tampi ruahnak zong kan i cheu cun kan ruahnak he hiti kan van i zoh i bia pakhat pahnih kan van i ruah bak khin khiti zei kan ti lai kan ruahnak aa fun colh. Cu cu dih hnu ahcun anmah he ka nau le pahnih he kan um hnu bak in hin hi tampi thazaang ka la a hlannak hmanh in hin hi anmah pahnih i an experience tete kan i ruah siseh cun an tuahto ding tete ka zoh tikah thazaang tampi a ka lak i ka no ṭhan ka ti lai cu te kei cu. Cucaah cun hlasak lei hin zei ka ti lai kan sa kho lo kan aw kan phih bu zongah kan sak lai kan tuah lai timi ruahnak khi ka nau le pahnih ka zohmi kan i ton hnu in tampi thazaang ka lak mi si. Thank you you guys. Lady first. Bro, bro. ခဏလောက်ခွင့်မိတ်ကပ်မလိမ်းရ မိတ်ကပ်လိမ်းနေတော့သူမျက်နှာကြည့်ပေးပါခုနမိတ်ကပ်လိမ်းထားရနော်ကျွန်တော်ကဒီမှာ ဘန်အရန်ဖြူနေတယ်အဲသဘောတရားဒါမိတ်ကပ်လိမ်းထားမထတော့ So sweet. တော့ဖြေပေးပါ အကူလို့ပါ Okay, bimen uh David zong te tu Mizo sin zong kan hla nan sa ngai cu ti nan sa pa lengmang cu mu bikin bimen zong na cawlcangh nak kan hai te ke i a hla ne na cawlcangh dan lai tu na cawlcangh dan ah khin uh ai dang ngai kho men ne mak kha na tuahmi tete pawl kha sharing. After I Mizoram ka phan hnu in ma compare ma si. Compare ma si. Oh, compare khi si ko, yeah. Okay. Oh, sorry. Well, မြန်မာလိုပြောရင်ကောင်းလာလိုက် Oh, မြန်မာလို kan pe oh, sorry. Kawl holh in ka chim ko. Kawl holh in a zohmi zong an um ve. Okay ကျွန်တော်ကမြန်မာလိုပဲပြောလိုက်မယ်နော်အာကြည့်တဲ့သူလည်းမြန်မာစကားပဲနားလည်တဲ့ရှိမှာဆိုတော့လေအာခုမေကွန်းရဆိုရင်အဲဒီဒီမတိုင်ခင်ဒီဒီဘက်မရောက်ခင်မှာတော့ကျွန်တော်ပြောတာကတော့အာရိုးရိုးအဆိုတော့ဆိုတော့ပဲဒါပေမဲ့မြန်မာချင်းအများစုဆိုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီရောက်ပြီးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ကအရန် challenging ဖြစ်တာကပါလဲဆိုရင်အာကျွန်တော်မရာမရာမရာတချင်းဆိုဖို့ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အာပြီးရင်အဲဒီဒီမရောက်ခင်ကဆက်ဟာမှာရောက်တာဟုတ်မရာတချင်းဆိုရမယ်ပြီးရင်ဒီရောက်ပြီးရတဲ့မီဇိုချင်းလေးတွေလည်းကိုကကျွမ်းကျင်ဖို့လိုအပ်လာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အာပြီးရင် English ချင်းလည်း cover လေးတွေလုပ်ဖို့ကိုတွန်းအားဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီရောက်ပြီးရကြတော့ဒီကိုတယောက်တည်းရုန်းကန်ဖို့လိုအပ်တဲ့ခါမှာငွေကြေးပိုင်းအရကိုယ့်အကို support ဖို့လိုအပ်လာပြီလीနော်အရင်ကလိုမြန်မာပြည်ကလိုဒီတရှင်းဆိုဖို့ပွဲဆိုဖို့တွေမရှိတဲ့ခါမှာဒီမှာကိုယ့်အတွက်နေစေးစားစေးအတွက်ကိုကိုယ့်ဘက်ကနေကိုယ့်အကို support ဖို့လိုအပ်တဲ့ခါမှာကိုယ့်ရဲ့ YouTube channel ကို grow ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်လीနော်အဲ့အတွက်ကိုအဲမြန်မာရှင်းရော English ရှင်းရောရတဲ့ဘာသာတစ်မျက်မှန်သမျှကိုကိုကအာ cover လုပ်ပြီးတော့ YouTube ကနေပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ စူးစမ်း ဝင်ငွေရအောင်ဘယ်လိုပြောမလဲ monetize လုပ် monetize လုပ်မှာပို့ပြီးအားကောင်းအောင်ပေါ့နော်ကိုယ့်ဘက်အဲကြံစီရတာပေါ့အဲအဲ့ပိုင်းလေးရှိတယ်အဲပြီးရင်တစ်လနှစ်လနေတော့ကိုထောင်းတို့ဘန်တို့နဲ့အဲတွေ့ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ပြီးရင်သူတို့နဲ့လည်းအဲဆွေးနွေးဖြစ်တယ်အဲတချင်းတွေလုံးမယ်ပေါ့နော်ဒီ guys from Chin ဆိုတာလည်းဒီကျွန်တော်တို့တွေ့ပြီးမှအာမထင်မှတ်ပဲနဲ့ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စပြောတော့ပြောဖြစ်ကြပါတယ်တချင်းတွေ၃ယောက်ပေါင်းပြီး cover လုပ်ကြမယ်အဲ့လောက်ပဲဒါပေမဲ့နောက်ကျတော့ကိုထောင်းကကိုထောင်းပွဲကမဟုတ်ဘူးငါတို့ band ပုံစံနဲ့ပေါ့နော် Betty band လို့ပြောရမှာအဲ music band ပုံစံနဲ့အဖွဲ့အဖွဲ့ပုံစံနဲ့အဲလုပ်ရင်ကောင်းမလားပေါ့နော်လုပ်ကြမယ်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဟာကျွန်တော်တို့လည်းအေးကောင်းတယ်လေဆိုတော့လောက်ပဲဒါပေမဲ့နောက်ကျွန်တော်ပြန်ကြားတာကဒီကျွန်တော်တို့ဒီကြားထဲမှာတစ်လနှစ်လအတွင်းကိုထောင်ဝဲကအဲမိသားစုဆူတောင်းထဲမှာအများတန်းဆူတောင်းကြတယ်ညတိုင်းညီပါဆူတောင်းကြလို့ကြားတဲ့အခါမှာဒီလိုကျွန်တော်တို့တက်တက်မှတ်မှတ်လေးဖြစ်လာတာလေဒီကိုဆောင်ပွဲတို့မိသားစုတွေကောင်းကောင်းဆူတောင်းပေးရလဲပါတယ်မနော်ကျွန်တော်ကြတော့ကျွန်တော်နေကြတော့အေးလုံးမယ်လေးဆိုတာတော့ပဲမှတ်မှတ်ရရဆူတောင်းကျွန်တော်ဘက်ကအဲအရင်ဆက်ကတ်တယ်ဆိုတာလည်းတိတ်မရှိခဲ့ဘူးနော်ဒါအာဒါလည်းဘာပြောပြောခုချိန်မှာဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ရဲ့အဲဒီမြန်မာပြည် guys from Chin ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့မိမောင်းထုတ်ချင်တဲ့ဟာလည်းဒီကောင်းစဉ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ title မှာပါပြီးသားလीနော်ဒါတလို့ဖြစ်ပြနေတဲ့အခြေအနေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့ပြည်ကိုယ့်ရဲ့နေမှာမနေရဘူးနေခွင့်မရဘူးဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ title ကိုကကျွန်တော်တို့ရဲ့နာမည်ကိုကကျွန်တော်တို့ပြောချင်တဲ့ message ပါမယ်လို့ထင်ပါတယ် definition ပါ အားလုံးနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီတော့ပဲဖြေအောင်မယ်လေတော့ကြအကုန်လုံးကျော်ဘယ်ပဲပြောလိုက်တော့ဆက် အာကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုရင် before နဲ့ after နော် Okay အားမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီမှာ comment တွေဖတ်တာတော့ summers တွေတော်တော်များများတွေ့ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာကျေးဇူးပေးတဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် guys from Chin ကနေ thank you လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုဆိုရင်မြန်မာအာဗမာစကားနဲ့ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ်နော်ကျွန်တော်ရင်ကဆိုရင်မြန်မာ idol ပြီးကြတယ်မြန်မာ idol ကနေစမှာပေါ့မြန်မာ idol ပြီးကြတဲ့ကကျွန်တော်အာ album အတွက်ကျွန်တော်လည်းလုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တခြင်းတွေရေးဖြစ်တယ်ပြီးတော့မြန်မာတခြင်းကိုရေးကျွန်တော်ကကျွန်တော်လေးစားရတဲ့ artist တွေထဲမှာကိုယ်တခြင်းကိုကိုရေးတဲ့သူကိုအရန်လေးစားတယ်အားကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် third person အနေနဲ့ကျွန်တော်ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တခြင်းရေးရမယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကို challenge ကျွန်တော် challenge ယူလိုက်တယ်ဆိုတော့အချိန်မှာကျွန်တော်မြန်မာတခြင်းရေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့အချိန်မှာကို David ကိုလည်းကျွန်တော်ပြသေးတယ်နော် Oh, the very first Oh, song yeah, that you yeah, the wrote. Yeah. first It Myanmar was in song. studio. Yeah တော့ပြသေးတယ်အဲ့လိုနဲ့ကျွန်တော်စူးစမ်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုအခြေအနေဖြစ်လာတယ်ကျွန်တော် ready ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဒီလိုဖြစ်လာတော့ကျွန်တော် main ခွန်းတွေအများကြီးရှိလာတယ်အဲ့ချိန်မှာဒီဘက်မှာကျွန်တော်နားမလည်ဘူးပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ဒီဘက်မှာရောက်လာရဲဆိုတော့တော့အော်ဒီဘက်ရောက်တာကလည်းကျွန်တော်အမေစီကိုဖို့ ရောက်လာတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခုတော့ refugee ပေါ့နော်၊ refugee ဘဝ ကျွန်တော်တို့ ဖြတ်သန်းနေရပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီဘက်ရောက်တော့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်ကို အရမ်း God mercy, God mercy ကို ကျွန်တော် အရမ်းခံစားရတယ်။ ဒီဘက်မှာ မီဇိုသီချင်းလုပ်ခွင့် လုပ်ဖို့ အခွင့်ရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အဲ့လိုနဲ့ ကျွန်တော် charity for Myanmar လေးတွေကို လုပ်နိုင်သမျှ ကျွန်တော်စူးစမ်းပြီးတော့ လုပ်လဲလုပ်လာတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကိုဘာကို သီချင်းလုပ်မယ် originally လုပ်မယ်ဆိုတော့စိတ် ကျွန်တော်ဖြစ်ချင်တဲ့ artist တယောက်ဖြစ်ဖို့ ကျွန်တော် မြန်မာသီချင်းကို ရေးခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘာမှအသုံးမဝင်ဘဲနဲ့ ဒီဘက်ကို ရောက်လာတယ်။ သီချင်းဆက်လုပ်မယ်ဆိုလည်း ဘာမှမရတော့ဘူးပေါ့။ သူများရေးတဲ့သီချင်းကိုပဲ ဆက်ဆိုရမယ်ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာ ညီကိုတွေနဲ့ ကျွန်တော်တွေ့တယ်။ ပြီးတော့ ဒါ God's plan ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် လုပ်တာကလည်း ကိုယ်အကျိုးအတွက်ထက် သူများအကျိုးအတွက် ကျွန်တော်တို့ Guys from Chin က ရပ်တည်နေမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အားလုံး Guys from Chin က definition မှာလည်း ပါပြီးသားလေနော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီဘက်ကို ရောက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ identity က ပျောက်မသွားဘူး။ ကျွန်တော် ဆက်လက်ကြိုးစားသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော် အခု ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားက ခွင့်ပြုတယ်ဆိုရင် မကြာခင်မှာ ကျွန်တော် album, Chin album ကျွန်တော် ထုတ်ဖို့ရှိပါတယ်။ ဟုတ် ကျေးဇူးပါ။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်တော် သီချင်း ချင်းသီချင်းတွေ မီဇိုသီချင်းတွေလည်း ရေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ Hla na ṭialmi cu an chuak cang maw, na sa bal cang maw public ca? Mizo hla pawl maw? Sala nang ne na rak ṭial hmasa bikmi kha Kawl hla. Oh, Kawl hla cu a chuak lo i Lai hla pawl vial, Lai hla pawl cu Myanmar Idol hlan ah cun ka rak tuah zo. Okay, siseh. Tuna kha Guys from Chin kha nan chim pa lo ma chate la ka he mipi zong ne khan tha ne pek bak ha e ka chi tua na ka chim bantuk khan zeitin nan cawlcangh ma ti kha zoh lengmang si. Ma hlan ah khan ma pawl khan van kal hlan ah khan zeitin dah nan mah khin an theih cio tunai kha U Thong Bai nih ka fa David ka fa upa deuh ti si te Ben Ben ka fa niang deuh. Niang si ti. Aha. La zeitin dah zeitin dah U Thong Bawi a fa nan si ning si. Zeitin dah nan theih ning si ti kha. Kei ano bik na kan ruah tawn i anmah palh si lo ve ka mui zong nih cun a pek pah i si kho men cun dan zong nih maw. Tunai tunai ve na kan halmi kha sorry. Zeitin dah zeitin dah nan theih hmasa ning si cun khi group dir khawhnak ding tiang hin maw mah he how idea dah si? Si idea hi cu mu vei si ka nau le pahnih David le Ben Ben hi ti inn chung kan luh pah sawsawh in like I think it start like this. You know, hmasat in we plan to do fundraise show, three of us. Yeah. Fundraise show like Burma, sorry, Burma. We can say IDPs kan ti ko la mu. Atu Kawlram IDPs ta khin fundraise show tuah ding in kan like eagerness kan ngei hmasat. Mah hnu in khin kan ruah kan ruah ṭhan i okay mah kan tuah hau kan tuah duh ahcun project pakhat khat cu mipi caah khin hla pakhat khat cu kan post a hau e kan ti. Mah hnu lawng in khin and then group aa thawk kan ti khawh ko cu. Sabuti group နဲ့ စလာတာ Sabuti si ko. ကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ WhatsApp နာမည်က Sabuti group ဆိုပြီးတော့ စလာတာ Yes yes. Sabuti group cu han dah pek tu uzer chumi bak sala. အာကျွန်တော်တို့၃ယောက်ကိုစူးစီးပြီးတာအာကျွန်တော်တို့ထုံဘိုးရဲ့အမျိုးသမီးဖြစ်တဲ့ဦးဒါဒီယိုဂျယ်ဖြစ်ပါတယ်အာသူကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Guys from Chin ရဲ့ကျေးဇူးရှင်ဖြစ်ပါတယ်အခုထိလည်းသူကကျွန်တော်တို့ manage လုပ်ပေးနေတယ်ပေါ့နော် Guys from Chin ရဲ့ ကလကာနောက်မှာ အမေပေါ့ဟုတ်လား ကလကာအနောက်မှာနော် I mah khan ti khan kan um hna i mu ka tuan deuh ka chim bantuk khan chung hawikom zong hi tam kan nei lo. Cun kanmah le kanmah hi kan i daw. Kan i hmuh hna tikah kan i lawm. Cu tikah a chen chan tiah buti kan ei ṭi hna lawng ah hin tikhan kan um ṭi hna i ka theih ahcun David Lai nih nga ro ben lo ya ben lo ya ong le a ti voikhat nak bik ka theih si. Cu pinah hi ka zawn studio chung kan rak luh bak ah hin Ben nih a rak lut i ro ben lo ya ong le a van ti colh ve tik khan mah ti bak khan direct in a chuak colh mi ka si. Plan kan va neih hnu dih hnu tu ah khan mah khakha kan i push deuh kan ti lai cu te. Kan i form lalo hau ti khan kan. kan van i pakhat le pakhat kan van i push i cuticun Guy from Chin timi a chuahnak si. Guy min tampi kan tuah. Khi min tampi kan chuahpi kan ceih hna. Yeah, trio, some kind of trio cun mah kan tuah. Highway boys. Kids. Highway kids. Highway kids တဲ့ trio ဒီမှာ Trio. DBT DBT. DBT DBT လေ Yeah. ပြီးတော့ Refugee. refugee ကျွန်တော်တို့ပြောတယ်ပြီးတော့ You said guys from Chin. Yeah, Ben Ben. Guys from Chin. Now ဒီ credit ကို100%ပေးရမယ်သူ Fapa niang nih khan van chuahpi guy from Chin ti khan tuah e anu guy from Chin nih khan tha bik kan te. Refugee Chin kan ti duh ko na te. အော် အဲ့ပြောလိုက် အော်ကျွန်တော်တို့ refugee Chin လို့လောက်ခါနေနေလေးကျွန်တော်တို့ဒီ band နာမည်ကိုပေါ့နော် band လို့ပြောမှာပေါ့ဒီ group အဖွဲ့နာမည်ကိုကျွန်တော်အာ refugee Chin လို့ပြောခါနေနေလေး refugee Chin ကြိုက်ကြတယ် guys from Chin နဲ့ refugee Chin နောက်ဆုံးမှာအမဥထုံဖွဲ့လည်းအရင် serious ဖြစ်တယ် तू ကဟိုမှာ Photoshop နဲ့တင် तू လုပ်တယ် Photoshop မှာအလေးအနေခွဲပြီးတော့ guys from Chin နဲ့ refugee Chin နဲ့အမကျွန်တော်ကကြည့်တော့လှမ်းကြည့်လိုက်တော့ refugee Chin ကတခုခုမှားနေတယ်လို့အဲ့နဲ့ကျွန်တော်တို့အာ Chin ကိုမသိတဲ့သူတွေကဘယ်လိုခေါ်ကြမလဲ F R E F U C H I N F U C ရှိရင်အခုနောက်ပိုင်းအာလူငယ်တွေရဲ့အုံနောက်မှာ F U C ပါရင်နောက်မှာ K ရအလိုလိုရှိလာတယ်အဲ့တော့ universal truth ပေါ့နော်ဆိုတော့ refucking နေပါရီ sorry အာဖြစ်လာရင်မကောင်းဘူးဆိုပြီးတော့အာကျွန်တော်တို့အာပို့ပြီးတော့ safe zone ဖြစ်တဲ့ guys from Chin ကိုရွေးချင်းဖြစ်ပါတယ် အာစေတော့kan ဘယ်ကနေလဲပါတော့လို့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့အစဲခံရမှာအမြဲတမ်းအစဲခံဖို့လွတ်သွားတယ်ကွာဟုတ်သေးတော့ Sabuti group hna zong cu van bun la phun dang te se. တော့ DTB ကအခုနောက်ပိုင်း DBT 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 အေးအဲ့လိုမျိုးဟိုအတူကောက်တီကခုနောက်ပိုင်း DTB ကအရင် trend ဖြစ်တယ်လေ Don't trust boys တွေ don't trust bitches တွေဘာတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ရှောင်လိုက်တာအရင်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ဒါဘုရားဘုရားအလိုတော်ပဲဖြစ်ပါတယ် guys from Chin က Yeah. Guys from Chin. Wow. Ya na min cu amang bak ke a tha tuk fawn i. Le Sabuti zong cu nan rak tim sa nak zong cu a tha tuk ko. Nan zei sen zei WhatsApp group nan group ma zong cu a tha bak ke tu ya. Sabuti zong cu nan dak ka lo tia comment te zong kha rak um pa len. Le siseh atu kha cover lo kha nan tuah rih cu ti. Ah, Guys from Chin WhatsApp profile. Okay. Wala a kan zohtu mipi vialte zong khan nanmah he bia kan ruah pa la nan comment kha kan rak rel pa le kan mah zong bia kan ruah pa ve nanmah he zong bia kan ruah pa le nan comment kha bia hal nan duhmi paoh kha rak ṭial ko la cun ka hen an rak rel kan rak rel thluahmah lai. So comment တွေလည်းကျွန်တော်တို့ဖတ်နေပါတယ်အသိပေးချင်ပါတယ်တင်ပါတယ်အားလုံး Kawl ca zong kha nan van ṭial le ben ben le amah nih an van rel la maw Kawl ca kha cu. Siseh atu kha cover zeitin David van chim ta ko. No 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 မိပီပေါ်ကေကချင်တူနာစေ comment တပေါ်ဆုံးကေကန်စောပါကိုအဲကျွန်တော် comment တွေလည်းကြည့်နေပါတယ်ဖတ်နေပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ အဲ့ဒီဟို I love you တို့ဘာလို့ဆိုလဲကျွန်တော်တို့ပြောနေပါတယ်အဲ အရင်ခုံ နောက်နောက်ဆုံးဟာလေးဖတ်ပေးပါ နောက်ဆုံးဟာဥထုံနဲ့ဥဥတဲ့ ဒီဒီ အဖေမမမမကိုထောင်းကိုထောင်းဘက်ကျွန်တော်တို့လောက်မဟုတ်သူအယုတ်တာရင်တာအသက်လောက်မကြီးဘူး ဟမ် အဲအရင်ဆုံးပြမယ်လေကျွန်တော်တို့ပြန်ကျွန်တော်က David လိုက်အဲပြောပြမစမက်ဆောင်ရရတပ်ပံကနေပြီးတော့အာဟိုရတပ်ပံကဖြစ်ပါတယ်ဗောနော်အဲ band band ဆိုလည်း My Idol season 4 so 4ကဖြစ်ပါတယ်ကိုထောင်ပွဲကျတော့ကျွန်တော်ချင်းပြည်ကျွန်တော်ချင်းမဟိုဟာထောင်ပွဲဆိုတာအဲကျွန်တော်တကယ် senior လည်းဖြစ်တယ်လို့ legend တယောက်လည်းဖြစ်တယ်ဗောနော်သူ living legend. Yeah, living, still living, man. Living. ဒါသူရဲ့တခြင်းတစ်ပုဒ်ဆိုရင် Sound of the Century ဆိုရဲ award Yeah, ရတာပြီ mah kha si tak cu nai te khin nga cu te. Wow. အာကျွန်တော်3နှစ်သားတော့ကသူကဂီတာရိုက်ခွဲပြီးသွားပြီ ရိုက်ခဲ့ပြီးသွားပြီ ကျွန်တော်3နှစ်သားတော့ကသူဂီတာရိုက်ခွဲ MV တောင်။ 3 နှစ် ပြီးကိုထောင်းဟိုဟိုမှာလဲကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့9လလောက်မှာအရင်အရင်9လလောက်မှာဟိုမနှစ်ကတော့ပြောမှာပေါ့နော်သူရဲ့ cover English cover တချင်တော့အရင်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာအရင်ပေါက်တယ်လေ မြန်မာပြည်တင်မှာကောက် ဟိုလေအရင်မြင်တဲ့ဟာလေ She's gone. She's gone out of my life ဆိုတာလေ people love it ဟိုအဲ့ဒီဟိုကျွန်တော်တို့ဆို Thank you, thank you. အဲ့ vocal အဲ့မြန်မာပြည် vocal ဟိုအမြင့်ဆွဲထဲမှာလဲ list ထဲမှာတော့ပါတယ်အာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ခဏခဏပြောလေကျွန်တော်တို့ rules and Chin အ Chin ဗာလဲ guys from Chin, guys from Chin အတွက် rules and regulation ရေးဖို့လိုရတယ်လို့ဥပမာဖြင့်ကိုထောင်ပွဲဆိုရှင်းမြင်မဆိုရပါဗျာအဲပြီးရင် Benjamin ဆိုရင်လည်းဗိုင်နေနေဆိုပါလို့ရအောင် ကျွန်တော်ကမချောရတော့လား အဲ့အဲ့ငါလေးကွာငါလေး မချောရတော့ကျွန်တော် ဘယ်ဆိုရဲရဲရှိရဲရဲရှိတော့ဖက်နဲ့မြင့်လုံးဝမစီရအောင်အဲ့ဒါသူ့မလေးကျွန်တော်ဖက်နဲ့ရဲမချောရအောင်မဖြစ်သင့်ဘူးကျွန်တော်လည်းအဲ့ကြောင့်အခု ကျွန်တော်လည်းမချောရ low profile နဲ့နေတာပေါ့နော် Nan nan rule. Phung ka van ser la nan rule chu van ser la amak tak ko la cho. Rule မဟုတ်အဲ့ rule ကဖြစ်ကိုဖြစ်တဲ့တယ်လေ Yeah, next step ah chu maka nan soi bak hau. Ben chu tung aniam da hau ka ti ve mi bak sik kem zong ne. Well, Amah hi kan a sang tuk e a liang ding mang bantuk kan si bu hin a phan a ka din hi chen cha bak si. David lai he ka den cha mi kawl ve lai kan ti tu. An kawl lio si Ben Ben မင်းဖနအမြင့်ရဘယ်မှာဝေလဲ လုံးဝမတရားတဲ့ Benjamin လေဘလို့ကောင်းမှမသိဘူးနော်ကျွန်တော်တို့ကကွာ तू အရက်ရမ်းရှည်လေရက်ရမ်းမြင့်တဲ့ဟာကိုဖက်နှက်ကသုံးလက်မလောက်မြင့်တဲ့ဟာစီးရဗျာကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့ကျတော့သူ့ထက်အရက်နှိမ့်နေအဲ့ဒါကိုဖက်နှက်အမြင့်မရှိအဲ့အရင်တိုက်ပတ် အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော် country roads ဒီ stumbling in မှာကျွန်တော်အများရန်ထိုင် ထိုင်နေရတာ Ah, sila chu ma rong sila chu nan hla nan chu mi ya khan ben ben a thu ka ti. U Thong Boy le velo kha David khan nan dir tak kha. Na bak khan a pa farul bak kan lo ti lo unau rul bak kan lo cot. Bros bros. Mang ka han azo tu nan fan pawl zong nih maka an van thei thiam cang la tu cu zei ruangah na ben ben a thu timi kha maw. ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Okay, kan biaruahnak khan hla kha tu cu hla kha pahnih nan cover cang cu ti. Si. Atu kha mipi sin nan chuahmi kha amak lo lo bak si pakhat nak nan chuahmi kha a pahnihnak kha cu ka van doi kho rih lo. Le atu kha teh zeitindah hla cover te um kal nan timi la hla thar chuah nan timi a um ma tu? Cover zong sak pah thluahmah kan i tim. Cun a hmasa bik ah hin zei ka ti lai, a hlan hla hlun deuh pawl hi cover tuah hmasa seh law kan ti na bal tiin atu kan tuah colh dingmi ah atu kan lungthin chung kan ruahmi cu EP. EP, mini album. Mini album ca ding ah khan. Original. Yeah, mah kha Ben Ben hin tu a kan post lio si. Cun thla zong kha concert kan neih dih live zan zong ah khan kanmah pathum te lawng ya a thar kan tuah relax kan tuahnak ah kan pathum te lawng umṭi hna sih kan ti kan tuahmi pakhat um i cucu a bia he tling deuh lo aw cu um dih i cu zong cu kan van tuah lai i EP mini album te zong kan pathum Guy from Chin in kha tu he hla kan khomh cuahmah lio si. Cu zong cu a kan zohtu hawikom dawt u le nau vialte hna thazaang na kan pek ṭhan te lai. မြန်မာလိုနည်းနည်းပြောမလို့နော်။ ဟုတ်တယ်။ သူကလိုအပ်တယ်။ကြည့်နေတဲ့ထဲမှာချင်းဘာစကားနားမလည်တဲ့သူရှိရင်ရှိတယ်လေ။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ guys from Chin ကအခု cover တွေနှစ်ပုဒ်လုပ်တယ်ပေါ့နော်။ဒါပြင် cover လက်ဆက်လုံးပါပဲလေ။ဒါကျွန်တော်တို့က English ချင်းတချင်းဟောင်းတွေကိုအရန်ချစ်တယ်။ ဟုတ်လား Man ဆိုတော့အဲအဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော် cover တော့ဆက်လုံးမှာပဲ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက target ကဘာလဲဆိုတော့ mini album EP တစ်ခုပေါ့နော်။၃ယောက်၃ယောက်အဲတချင်းတွေကိုအနည်းဆုံး6ပုဒ်5ပုဒ်6ပုဒ်ကို mini album လုပ်ဖို့ကိုကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်နေတယ်။အတက်နိုင်ဆုံးအခုတချင်းတွေက confirm ဖြစ်ပြီးတာ3ပုဒ်ပဲရှိသေးတယ်အစ်စ်နော် ကိုထုံး confirm မှာ confirm ဖြစ်တာ အဲကျွန်တော်တို့ကသူ့ရှိမှစူပြရတယ်ကိုထုံးဒါကြိုက်လာပြီဆို okay အဲ okay မဟုတ်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ချင်းရမှာမရအောင်ဆိုတော့3ပုဒ်တော့ confirm ဖြစ်ပြီနောက်ထပ်3ပုဒ်ကိုလိုသေးတယ်အဲ့ထွက်လာပြီပေါ့နော် ဟုတ်တယ်။ Market plan ကန်ငယ်ပြီစေ မီဇူကြည့်တဲ့သူရှိမှမီဇူလို့လာလာ Um. Read my comment. Yeah. မရှိလောက် Ben, we miss you so much from Yangon. We hope that you can come back. ကျွန်တော်တခုရှိတာကျွန်တော်ပြောဖို့ကအာကျွန်တော်ဒီဒီအာကျွန်တော်က နော်လား ကျေးဇူးတော်ကြောင့်အဲ့လိုဟို fandom နဲ့ကျွန်တော်ဟိုဟိုကျွန်တော် career စလာတာလေနော်ကျွန်တော် summers တွေကကျွန်တော်အတွက်အရင်အရေးပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာတော့မြန်မာ summers တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုပွဲတွေသွားတူတူသွားတူလာတူစားတူတူတောက်တူပြောတူငို တောက်တောက်လို့လား နော်အရေဒီ juice တွေပါပေါ့ ရပါတယ်ပါ ဟေးအဲ့လိုတွေလောက်လာကြတယ်ပြီးတော့ဒီဘက်ရောက်တော့သူတို့နဲ့မတွေ့ရတော့ဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့ covid ကြောင့်လည်းကျွန်တော်တို့ဟို fan meeting လုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ planning လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေမှာပါမလာနိုင်မဲ့သူတွေလည်းရှိလာတယ်ဆိုတော့ဒါကျွန်တော်အမှအရင်ခက်ခဲသွားတယ်ပြီးတော့ဒီဘက်မှာကျေးဇူးတော်ကြောင့် summers ဒီ summers Mizoram ဆိုပြီးတော့ရှိလာတယ်ပေါ့နော်အဲအဲ့ချိန်မှာအာကျွန်တော်လည်းရမ်းပျော်လာတယ်ပြီးတော့မြန်မာဘက်က summers ဒီနေ့လည်းအဲ့လိုသူတို့အချိန်ဆက်လောက်လာတယ်အာအဲ့ချိန်မှာတခုကျွန်တော်မြေစောတချင်းတွေအရင်လောက်ရမလားကျွန်တော်မြန်မာတချင်းတွေလောက်ရမလားဆိုတာတွေအရင်တိုင်ပတ်တိုင်ပတ်တယ်ဒါပေမဲ့အာသူတို့ကနားလည်မှုလဲကျွန်တော်ကိုကြည့်ပေးတယ်ကျွန်တော်ချစ်ပေးတဲ့အတွက်အရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာလဲ summer ဆိုပြီးတော့ tattoo လဲထိုးထားပါတယ်အားလုံးအတွက်ဖြစ်ပါတယ် Nice. Wow. ခဏနေညာဘက်ချမ်းမှာ guys from Chin လို့ထိုးမယ် Hey guys from Chin ထိုးမယ်ကွာ Okay, David, Ben Ben. ဟုတ်ကဲ့ Nampa bik eh nampa bik ka tia chun adu la adu la sala u thong bai hla nan nan thai mi phung khat in a hrom thok first. U thong bai hla ma? Oh ha, u thong bai hla. Ma hla. ဟုတ်တယ်နဝင်တိကတူနိုင်ချို ဦးထုံဘွဲရဲ့တချင်း နံပါတ်လာခေနကန်ထျံမီရှမ်ထောက်နည်းနည်းလေးဆိုပေးပါလေ ကန်တော့အဲကန်ငိုင်းတု My favorite song, my favorite song ဆို Ding Ding စကော my favorite. That's a favorite one, yeah. ဒါမဲ့ကျွန်တော်အရင်အရင်ဆုံးသိတာအဲဂီတာရိုက်ခွဲတဲ့တချင်းပေါ့ ဟုတ်ပြီ အဲကျွန်တော်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ပြောလေးရှိတယ်သူတို့စီမှာလည်းပြီးတော့ interview တွေမှာကျွန်တော်ဖြေလေးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ dream တစ်ခုကကျွန်တော်အာဦးထုံဘွဲလိုမျိုးကျွန်တော်ဂီတာရိုက်ခွဲချင်တယ်အဲ့လိုကျွန်တော်တကယ်တကယ်ပြောတာကျွန်တော် အဲ့ချင်းကဘာချင်းတော့ ကန်တော့ကန်ငိုင်းတုတ်စံ အော်အေးရှာပေးမယ် I miss you so much ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင်အဲဘာလဲ အရင်တတိယ တတိယနေပြီကွယ် ပြောပါတော့ ဟုတ်တယ်ကွယ်ပြီ မပြနေတဲ့ ပြ Hey, okay, please go. Please, you can. Okay. Yeah. ဘယ်လိုဆို ရပါတယ် Yeah. Excuse us. We're just being ourselves. Okay, nga ka tu atu chu me balo me pi he bro asle an ma zong an thai chem ko la. Ah, ma kha kha ben ben ne or tok me. Asia chun zai ti ka ta ki thana khoi la asia chun ben ben. I don't know. Stage. I want to break a guitar. Fender လေ Oh. Ibanez No, no. Fender ro ri ka khoi ka khoi du. Si khami khoi ding ti tika sual rong i khoi si loin khami khoi thei ding tiang i Pathian in au mi hmu in pek ding kha ka beisei na sa. U thong boy chu ma leo khan Idol te. Se ma leo kha chu u thong boy kha chu feeling ta tak kan ka khoi mi se mo. Zai ti ka da na feeling ta tak na khoi te la ti ke summer pro na ngai tuk la tia ka zu. Siseh la tu khan nan hla chuah ning dan a chuak ding kong le nan i timtuah mi khan nan chim cu te. Lam hmai lei tiang he atu hi cu nan chim bantuk in atu boruak ruangah khan nan i tong i fundraising in khan nan thok cu te. Le hmailei ca tiang khin Pathian nih lam in hruai hna selaw zei khin dah kal nan duh le ben ti khin kan theih tawnmi cu Laimi chung tete ah khin kanmah Chinmi te khin ben an um an ti khi kan thei tawn i atu bantukin hlasa lawng tein hmunkhat ah dir hi kan thei tuk ve lo le nanmah hi pathum pakhatnak nan si ko lai tiah kan zum i sorry hmailei ca tiang kha zeitindah nan i timtuah ning si? Hmailei thil sining kong ah hin cun aw khi Keimah zong nih ka chimmi tawnmi voikhat chim balmi cu Guy from Chin ti kan tuahmi hi khi zei ka ti lai international level kan si khawhnak dingah kan i zuam cuahmah. Cu zong cu a bik in a herhmi cu a kan zohtu kan u kan nau mipi nih support na kan pekmi kan thazaang a hrampi le kan kalpi dingmi cu mah mah kha si caah rak kan support peng u ti zong kha kan in nawl duh hna cun zei ka ti lai hi ruah lopi zong in hin kei lam tu cu nupi he fa he um cangmi ka si. Atu ka van tlangval ṭhan kan ti lai cu ti kan nu thawng in. I annih pahnih tu hi nupi an van nei te lai i an busy te lai. Sihmanhsehlaw kha tiang zong in a bianabia ah bianbin hna hi nupi va nei seh ramdang hna va um ve seh. Mu cun David Tlai hna hi nupi nei seh law Norway ah Norway hna sual seh law cu tiang zong in connection kan neih khawh peng nak ding kha kan thinlung chung ti guy from Chin kan tuahmi hi cu kan pehzulh khawh tawk kan pehzulh lai ti khi yeah kan thinlung chungah cun a um. Cun tun ka chim bantukin vawleicung level in um kho dingin kan i zuam, thla zong kan cam caah thazaang rak kan pe u. Cun rak kan dirkamh u ti kha kan chim pah kan duh hna. ကျွန်တော် guys from Chin ဘယ်လိုဆက်သွားမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းမသိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အကောင်းဆုံးတော့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ကြိုတင်ပြီးတော့ season ပြီးတော့လုပ်ထားတဲ့အဖွဲ့လည်းမဟုတ်ဘူးဒါကျွန်တော်တို့ယုံကြည်မှုယုံကြည်မှုအရာကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကနေပြီးတော့ဖွဲ့ပေးတဲ့ကျွန်တော်တို့ guys from Chin ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအတွက်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေအတွက်လူသားတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ group လေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကလည်းကိုပိုင် career စီရှိပါတယ်ကိုပိုင် lens စီရှောက်နေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်ပြီးတော့ refugee ဖြစ်တဲ့ဘဝမှာကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်ဖွဲ့လာတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုဒီ guys from Chin ကိုရမ်းချစ်တယ်ကျွန်တော်လုံနေကြလုံနေတဲ့တခြင်းတွေကိုလည်းဆက်လုပ်သွားမယ်ပြီးတော့ဒီ guys from Chin အတွက်လည်းကျွန်တော်နေရာအများအားရှိသွားမှာပါ It's not the guys from Chin ကကျွန်တော်တို့မဟုတ် It's for you guys. ဟိုပေါ့ကျွန်တော်တို့လူလူတွေအားလုံးအတွက် It's for you guys. Atu khi atu hi cu mate na kan hai chin hala na thin khan Pathian nih caan caan a ser kan ser siam piak than te ko la tiah zumhnak kan ngei. Ramdang hai te bantuk tlawnnak tete pawl ah khan te zeitindah hei ko kho hei ko hna si law te tim kal khawh dawh nan si lama atu dirhmun khan si lo khen nan group khen ti guys from Chevening khen mah bantuk te tiang khi ta caan a pe kho ding na han nan si te lama zeidah nan lo lai? Oh, mi hi atu zong kan i ruah cuahmah mi si kan zuam zong kan i zuam mi si. A har ngai a ruang cu kan nih ralzaam dirhmun kan si tikah kan passport kong tiang in khan a har ngaimi khi si nain atu hi tuah khawhnak dingah kan i zuam cuahmah lio si. I ramdang tlun zong kan duh tuk kan chunmang le bang hi cu ramdang kan unau vialte sinah va tlawng hna sih law thawl va tuah kho sih ti zong hi kan duh ai le. Cun tuah khawh tlun khawhnak ding kan i zuam bak lai mu kan i zuam bak lai cun zong Europe hna cu kal ka duh tuk cu kei zong nan duh cio ma Europe ton Sure, sure. Europe tour ka duh tuk se tu. Europe tour Norway ma ro tha khe lu ro me ya. Norway ma ဒါဆိုတော့သူ့သဘောပါ Norway မှာနေခဲ့မှာတော့ကြကျွန်တော် I'll be happy there. Kan i zuam. E cucaah cun nanmah nih plan nan neih i na kan auh duh si zongah kan i zuam i rat khawh hrimhrim in kan i zuam lai. Si. David kha cu Europe a phan bal cang le asinain khan a sim rila a sim la te ka zum lem lo. Sim hlah be sim le. Yeah. No, no, no. Sim sura. တော်ပြီဆိုတော့ Oh yeah. မသိဘူးကျွန်တော် lyrics တာ ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင်စိမ်တယ်ကွာ A sim cu ra ti duh lo na ka duh ti lo mi pawl khi. Yeah. Le ka Europe lei zong khan Europe lei zong khan nan kan sin nan phat ding kha an duh tuk le Europe lei nih an ngaih tuk le well Europe kong khan tlawmpal te kan van kal ril han ah khan nan chim bantuk khan U Thong Bawi le David le atu Ben Ben te a chang chang in kan a rami nan sin nan thlau ngai hna ai karlak ah khin te nan thiamnak zong kha rock guy pop le country lei ti bantuk khan nan thiamnak pawl kha a dang ve cio i zeitindah Guys from Chin ti dir khawhnak ding caah hla zong nan sa ṭi cang i zeitluk in dah a har, zeitluk in dah a fawi, nan mah kan nan pehtlai dan khi. A nuam. Oh, eh, sorry. Guy from Chin ma ခက်ခဲဆုံးကဘာလဲပြောဆုံးကဘာလဲဆိုတော့ အဲ့မိကုန်းကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ leader ကဖြေပေးပါမယ် ဟုတ်ကဲ့ပါအာကီဟိုခု feeling လေးတွေပြောရအောင်လေ အားဒါပြော ဆိုတော့ ပြောပါ kei cu vai guy from Chin hi ka fale pahnih he kan um tia hin ka nuam bik cun kan nu zong nih hin mu kei hi kan nu thawng hi bantuk a dir kho mi ka si. Kan hnu lei he tiah a kan nam peng ka tha thut zong ah guy from Chin kan tuah hnu le bang cu aa lawm tuk amah he cucaah cun anmah pathum hi ti kan um ṭi peng ah hin kei cu kaa nuam. Ka family zong hi ka philh pah tawn nain kan nu nih zeihmanh poi lo support a ka pek tuk. Cucaah kan nu Da Deu Cer cungah ka chung hin van lawmhnak bia chim ka duh mi si. A har bik ka ti cu kei cu vei si. Kei hi a hlan lio tein keimah hla lawng ka rak sak tikah khan midang hla khi bantuk ka rak sa tuk lo tikah atu ka nau le pawl he kan van i Guy from Chin he kan van um tikah hin ka unau pawl he kan van um tikah hin annih ka zul kho sual hna lo ti ka phang tuk. I mirang hla tete cover kan tuah in kei kha mirang hla ka sa tuk lo tikah khi a aw zong pei tuk mi si kei hi. Nain ka u pei kha ka ningzah bia ka si lo. Cun khi mirang holh cu kanmah holh si ve lo tikah khan a poi lo nain hla by heart le an duhmi an hla pom van sak tikah khan kei ka zul kho sual hna lo ti ka phang i makha he ti makha tu kha cu ka har bik mi si nain makha ka lawt bik mi si. Yeah, no to man cun I love you guys, man. Love you, bro. Love you. Love you, daddy. မမဟိုင်ကလုံးဝခတ်ပြမယ်နော်ကဆောင်းမပြောရဘူးနော်ကဖာနာတူခေအတော်လုံးငယ် Yeah. စေပါ David ta David cu a ciak a lai ah um in si cu maw a lai in um si pempen na le thong pai kala zei hi dah na har le zei dah a nuam a nuam ti cu yeah anmah sin in na na hmuh mi na chimmi မြန်မာလိုအရင် request ရတဲ့အတွက်လေအာကျွန်တော်တို့ဒီအဖွဲ့ကိုသဘောကျတယ်ကျွန်တော်အရင်ချစ်တယ်ဒီကညီကိုတွေလည်းကျွန်တော်ဒီမီဇိုရမ်မှာကျွန်တော်ရဲ့ close family မရှိဘူးအဲတကယ်ချင်းနဲ့ကျွန်တော်နဲ့တော်တော်လာလာအလုပ်လည်းလုပ်လို့ရမယ်အဲရှိအဲ့လိုမျိုးအားကိုးစရာဆိုလို့ဒီဒီမှာတက်ရှိချင်းရှာဒီလူတွေပဲရှိတာပေါ့နော်အဲဆိုတော့အရန်လဲသူတို့နဲ့တွေ့ရတာအရန်အဲဝမ်းသာတယ်ပြီးရင်ဒီ group ထဲမှာဆိုရင်လည်းနှစ်ယောက်လုံးကလေးစားစရာအရန်ကောင်းတယ်အဲကျွန်တော်လည်းအရန် respect တယ်တစ်ဖက်မှာအဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်သူတို့မှာကောင်းကွက်ကိုစီရှိကြတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဖြင့် Benjamin ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့တစ်ခုခုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်အာဆူတောင်းဖို့လုံးဝမမေ့ဘူးဒါလည်းကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သင်ယူရတာလည်းဖြစ်သလိုအာကိုယ့်ဘက်ကလည်းအများနဲ့ပြန် remind ရတဲ့အရာလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲပြီးရင်သူကရန်လဲနာခံတယ်နှိမ့်လည်းနှိမ့်ချတယ်အဲကျွန်တော်တို့ခေါ်တိုင်းလည်းလာတယ်အဲကျွန်တော်အရင်တော့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီရောက်ခါစားဆိုရင်သူကဒီမှာအရန်အောင်မြင်တော့ကျွန်တော်သူ့ကိုအားနာတယ်လေဖုန်းခေါ်ဖို့ပါဖို့ဆိုရင်အရန်အားနာတော့တခါသူ့တခါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဆောင်ပါအဲငါဖုန်းခေါ်မယ်ဟိုလို့အရန်မေးချင်တယ်ပေါ့နော်စတူဒီယိုဒါမှမဟုတ်ဘယ်မှာပါညာရှိလဲဆိုမေးကြည့်ရှင်ပြောမယ်အာဒီနေ့လောက်တော်စဉ်းစားလိုက်ရတယ်သူဖုန်းခေါ်ဖို့အဲ့လောက်တော့အားနာတာဒါပေမဲ့ तू အဲ့လိုမျိုးတကယ်ကြမ်းကြတယ်လို့မဟုတ် तू အရင်အတိုင်းပဲတော်တော်နှိမ့်နှိမ့်ချချနဲ့အဲကျွန်တော်တို့နဲ့အတူအဲပြောမယ်ဆိုတော့ hang out လုပ်ပေးတယ်ပေါ့နော်အရင်လဲဝန်တာတယ်ပြီးရင်ကိုထောင်းဆိုရင်လည်းလို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီ group မှာဒါကိုထောင်းဝေးမရှိဘူးဆိုရင်ဒီဒီလိုအရှိကိုဒီလိုရောက်လာမှာမဟုတ်ဘူးဘာလို့ဆိုတော့သူကကျွန်တော်တို့ဖင်ကိုတွန်းပေးတာလေဟဲ့ကောင်မင်းတို့လာကြတော့ဒီ7နိုင်ချင်းကျွန်တော်7နှစ်လောက်မှရောက်တယ်ဘယ်ဆိုတော့မပြောပါဘူးညမှရောက်တယ်ဘယ်တော့မှအားလို့ပါကျွန်တော်ကျတော့အဲ့ရတာနောက်ကျတော့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် အဲသူအရင်ကျွန်တော်ရဲ့ group ကျွန်တော်ရဲ့ project တွေအရင် push ပေးတယ်လုံးဝဒီနေ့လုပ်ကိုလုပ်မယ်ဆိုတာဘာတွေကိုဆုံးဖြတ်ပေးရလဲသူပဲဖြစ်တယ်အကြီးတယောက်အနေနဲ့အများအကြီးရဲ့တာဝန်ကိုအပြည့်အဝထမ်းဆောင်ပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်ဖက်ကကျွန်တော်အကောင်းဆုံးဆိုတော့ရုပ်ချောတဲ့ဘွဲကိုတော့အများနဲ့ထိန်းထားရတာပေါ့ဗျာ Just kidding ကျွန်တော်တော့ပါကဲပဲ ကျွန်တော်ဘာပြောမလဲမသိတော့ဘူးအခုကဘာအကြောင်းလဲပြောလဲ ဟိုဒီက ခဲတယ် အဲပြောဆုံးရဲ့ပါခေဆုံးနေဆိုတာ ဟော dealing with us အဲ okay အာအရင်ပြောစရာကောင်းပါတယ်ဒီခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော် in the midst of the darkness ဒါဒါကျွန်တော်တို့အတွက်အလင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အာကျွန်တော်တို့အတွက်လည်းအမှောင်မှုတွေကအလင်းဖြစ်တယ်လို့အာလူသားတွေအတွက်အခုဟိုခက်ခဲတဲ့အချိန်တွေရှိနေတဲ့သူတွေအတွက်အဲကျွန်တော်တို့လည်းအလင်းဖြစ်ချင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်အာအများကြီးစူးစမ်းနေပါတယ်အာပြီးတော့ဟောကျွန်တော်ဘာပြောမလဲမသိဘူး စိတ်ဓာတ်ပြောလေ ဟော ပြောလေ bro ကျွန်တော်ဘလောက်သဘောကျကြောင်း အာ okay အဲ David လာ အေးမင်းငါချက်ပြော အေး bro က ကျွန်တော်လည်းမမေ့နေ အေးပြီးဒီကောင်ကလည်းရမ်းမိုက်တယ်အာอืมကျွန်တော်ကအကူကျွန်တော်ရဲ့အကူနှစ်ယောက်ပေါ့နော်အာကျွန်တော်ကျွန်တော်ကအာ မကြိုက်တဲ့ဟာလေးပြောလေလေ မကြိုက်တဲ့ဟာမကြိုက်တဲ့ဟာတကယ်ပြောမှလား ပြောလေ မရှိဘူးလေ ပြောဘူးတယ်မဟုတ်လား bro ကျွန်တော်မကြိုက်တဲ့အကြောင်းက ဟာဘာလဲ ကျွန်တော်အရင်လမ်းနေဆိုရင် အာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ EP အတွက်ကျွန်တော်တို့အခုလုပ်နေတယ်ကျွန်တော် album လေးကျွန်တော်အရင်လုပ်ချင်တယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် request လုပ်တယ် David ကကြတော့သူက cover song ကိုအရင်စိတ်အားထက်တန်တယ်ပေါ့နော်ပေါ့နော်ပြီးတော့သူကအဲ့ songs တွေကိုအရင်လေလာဖြစ်တယ်ဟိုထုံပွဲကလည်း ready ပဲသူကလည်းဟို home quarantine ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာအင်္ဂလိပ်သီချင်းတွေသူလေ့ကျင့်နေရှိတယ်ပေါ့နော်အဲကျွန်တော်ကကြတော့အဲ့ milestone ကိုကျွန်တော် guys from Chin ကိုကျွန်တော်အရင်ထားချင်တယ်ဆိုပြီးတော့ EP လောက်ကြရအောင်ဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့အချိန်မှာ okay တဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်လောက်ကြမယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုမှာကျွန်တော်ကလည်းအာကျွန်တော်ကျွန်တော်ရေးထားတဲ့သီချင်းလေးတွေကိုကျွန်တော် sharing လုပ်ဖြစ်တယ်ဟိုမှာပြရဲပြရဲသူတို့ကြိုက်တဲ့ဟာကိုဦးထုံဘောရကြိုက်တယ်ဆိုအာ Ben အဲ့ဒါ confirm အာပြီးတော့ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်သီချင်းပြမယ်နော် okay ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်သီချင်းပြရဲဒါဒါ chorus ပဲကျွန်တော်ရေးရတယ် Ben confirm ချင်းသီချင်းချင်းသီချင်းတော့မလို့ချင်သေးဘူးမြန်မာသီချင်းအောင်ပြကြည့်လေအဘယ်တော့တော့မကြိုက်သေးဘူးပြီးတော့ကုထုံဘောအဲကုထုံပြီးအဟို David လာရလဲသူကဟောကျွန်တော်ရေးထားတဲ့သီချင်းလေးရှိတယ်တဲ့မှာမြန်မာသီချင်းလေးကျွန်တော်ဆိုပြမယ်ဒီသီချင်းကတော့ကျွန်တော်ဆိုဖို့လုပ်ပေမဲ့ Guys from Chin နဲ့ live ဖက်မယ်တင်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြလိုက်တော့အာအရင်ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့သီချင်းတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ confirm ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာကျွန်တော်တို့ကြည့်ရှုပေးတဲ့ပရိသတ်တွေကိုပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီ cover song တွေလုပ်တဲ့အပြင်ကျွန်တော်တို့ originals တွေထွက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အာစောင့်မျှော်ပေးကြပါကျွန်တော်တို့အဲ့တော့ပါ Okay, sisa like adang biahalnak kan luh hlan ah khan kan an zohtu pawl kan hlasak kha an chim peng e hla la kan sok piak ta law cun adang kha bia kha kan pe ṭhan te hna lai cun a kan zohtu pawl vialte zong kha hla atu hi hla kan dang lai i mah fung khat te lawng hei tunia kan dang te la an sak piak lai cun biahalnak te pawl kha kan chim cia bantuk khan biahal tuah na duhmi te pawl um a sia khan cun a tang ah khan hlan an sak chung khan van tial law cun a di in khan nangmah biahal dang in khan kan lut te lai ti kha van song kan dun hna le atu cu kha a zoh tu vialte kha rak in ngai kam se hla kan van ngai ti hna lai. Zei hla dah na kan sak piak lai? ကစားထား ဟုတ် တယ်ရှူပေးစားပြီ ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့အာအာမနေ့ပြန်အတွက်အခုဦးနီပါနဲ့ကျွန်တော် interview လုပ်ဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဦးနီပါတို့လည်းဟိုကျွန်တော်ဟိုမနေ့ပြန် တချင်းဘယ်လိုတခါနစောက်ဒီနွာကန် concert ကျွန်တော်ပြောရမှာလေอืม Atu zong kha chim ding. Zong na khai.ဟိုကင်မရာအရင်မြင်လို့နေကင်မရာအာ ထိုင်လိုက်ပါ မဟုတ်မဟုတ်ရှိုးရှိုးပြောမယ်လို့ပြောပြောဆိုပဲပြောချင်တယ်ဒီလိုကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကအာလုပ်တာက US ကို target ထားပြီးလုပ်တာပေါ့နော် US ကို target ထားပြီးအာလုပ်တဲ့အတွက်အချိန်ကကျွန်တော်တို့အတွက်ဆိုရင်မနက်9:00နာရီမှာထားပြီးတော့ပြင်ဆင်6:00နာရီအာမှာလုပ်ဖို့ကြိုးစားမယ်6ခွဲလောက်ခွန်နီးပါးလောက်မှာပဲစဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါလည်း US အတွက်ကျတော့ညနေညသူတို့အာအတွက်ကွတိအချိန်ကွတိဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူတို့ target အရာ US Canada ကို target ထားပြီးလုပ်တာဖြစ်တယ်အဲအဲ့အချိန်မှာမြန်မာပြည်ကလည်းစူးစမ်းပြီးတော့မနေ့အစောကြီးကြည့်ကြရှိပေးကြတယ်နော်အာရှဘက်ကအဲ့အတွက်လည်းအရင်ကျေးဇူး We တင်တယ် appreciate it. We Thank you very appreciate much. it. ဒါပေမဲ့သတင်းကောင်းရှိတယ်အဲကျွန်တော်တို့အခု ဟာ bro ဘာကြီးတော့ မိုက်လိုက်လား ဟာ ကြောင်ညာဆန်လိုက်တာ အာ သတင်းကောင်းရှိတယ် ဟာကျွန်တော်အဆိုတော်မလို့ရင်ကျွန်တော်သတင်းကြီးညာတူလို့မလို့ဟာဆိုတော့ဗာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Europe ဘက်ပေါ့နော်အဓိကအဖြစ် Europe ဘက်ကိုအဲညီကိုတွေကကျွန်တော်တို့ show လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာသူတို့က midnight တနာရီ7နှစ်1နှစ်ကြားမှာဖြစ်နေတဲ့အတွက်သူတို့လုံးဝကြည့်လို့အဆင်မပြေဘူးသူတို့အနေအတွက်ကြတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်း live ကိုပဲပေးချင်တာဟိုပြပြီးတော့သူတို့ပြန်ကြည့်ဖို့လည်းကျွန်တော်တို့လုံးဝမလို့ချင်ဖြစ်နိုင်အခုကျွန်တော်ရိုက်ပြီးတော့ဖြတ်မှာမနေ့ပြန်ဆိုရင်ဖြတ်တော့မှာ အဲသူတို့တော့တက်တက်ကိုကျွန်တော်တို့ Europe မှာရှိတဲ့ Norway, Denmark, Sweden တို့ UK တို့အဲကျန်တဲ့ဒီ Germany နိုင်ငံအကုန်လုံးပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အချိန်ကွက်တိဖြစ်အောင်သူတို့အတွက်တက်တက်ကျွန်တော်တို့ exclusive ပြန်လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့အတွက်ကိုအဲကျွန်တော် Scandinavians country တွေဖြစ်တဲ့အဲဒီသူတို့ရဲ့အချိန်ပေါ့နော် Norway နဲ့ Denmark, Sweden ရဲ့အချိန် 8 PM မှာကျွန်တော်တို့လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့အဲ့ဒါလေးပြောချင်ပါတယ် target audience ပေါ့နော်သူတို့အတွက်တက်တက်လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့နောက်တစ်ခုကမြန်မာပြည်ကလည်းအဲ့တိုင်းပဲပေါ့နော်အချိန်ကအဆင်မပြေတဲ့အတွက်အဲနားတော့နားတော့ကလေးညမြန်မာပြည်အတွက်အဆင်မပြေတဲ့အတွက်မြန်မာပြည်အချိန် 8 PM ကိုလည်းနောက်တစ်ခေါက်ကျွန်တော်တို့ပြန်လုပ်ပေးပါမယ်လို့အဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်အဲထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့သတင်းလေးပေးချင်ပါတယ်အဲ့အတွက်ကြရင်လည်းမြန်မာပြည်အတွက်မြန်မာပြည်ကညီကိုတွေကြိုက်တဲ့သချင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ဦးစားပေးပြီးတော့ဖျော်ဖြေပေးသွားပါမယ်အခုကနိုင်ငံခြားညီကိုတွေ target ထားရဖြစ်တဲ့ English ကိုကျွန်တော်တို့အများဆုံးလုပ်ပေးရဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကဒီ live show လုပ်တယ်ဆိုတာကမဟုတ်လေသချင်းဆိုရှင်လုပ်လို့တာမဟုတ်လေအဓိကကျွန်တော်တို့ target ကပါလဲဆိုတော့ဒီ IDPs အတွက် fundraise လုပ်တာနော် Yeah. ကျွန်တော်တို့ IDPs အတွက်ကို fundraise လုပ်ရဖြစ်တယ်အတိအကျကျွန်တော်တို့ဘက်ကဖော်ပြလို့မရတဲ့သတင်းအချက်အလက်တွေရှိတဲ့အတွက်အဲကိုကျွန်တော်ပြောကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ဒီစစ်ချောင်းမြန်မာပြည်အဲနဲ့ဒီအိန္ဒိယနယ်စပ်မှာရှိစစ်ချောင်းအတွက်ကိုတက်ကထားပြီးကျွန်တော်တို့သွားမှာဖြစ်တယ်ဒီမတိုင်ခင်တလလိုလောက်မှာလဲကိုထောင်ပွဲနဲ့ကျွန်တော်ဒီအသင်းတော်တစ်ခုနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ camp တွေကိုအနည်းဆုံး၄၅နေရာထိကိုကျွန်တော်တို့ refugee camp တွေကိုသွားသွားလည်ပြီးပြီမသူတို့ရဲ့ခက်ခဲကိုလည်းသိတယ်အတွက်အနဲ့ဒီမင်းတက်က IDPs ဒီစစ်ဘေးရှောင်ဒီကိုကျွန်တော် target ထားပြီးတော့သူတို့အတွက်အလှူငွေကောက်ခံရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာလည်း target amount ရှိတယ်အဲ amount မပြည့်မချင်းကျွန်တော်တို့ဆက်လုပ်နေအောင်ပါပဲနော် Yeah. ဆွဲမယ် ကဲရောက်သူသူဆိုမယ်သူဆိုမယ် ဘာဘာ ကိုထောင်ပွဲဆိုမယ်ကျွန်တော်တို့ဟာ harmony လိုက်ပေးမယ်အဲဘာတော့ harmony ဘာတိပိလေး G နော် G လား Yes, it is G. That's so intro. When I first saw you. Excuse me, this is not the song that we meant. Oh really? Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain. ဒီလိုက်နော် အဲရှက်အောင်လုပ်နေရကွာခီးလည်းမှားတာ哦 Bro, so one, two, three, let's go. Almost heaven, West Virginia. တတတတပြန်တီးမယ်ငါပဲတီးမယ် ကျွန်တော်တီးမယ် Bro. ခဏစီစီလောက်မှတ်နေတာ Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains. like a breeze. A country roads take me home to Burma, to Burma, where I belong, to the Chinland, Mount Victoria. Take me home. Where, where, where? Country road. Yeah. Take me home. ညတော်ပြီနော်လို့ ဟုတ်ကဲ့ပါ Take me home. Country roads. အပြည့်စုံနားထောင်ကြည့်လို့မနေ့ อืมဆိုရင် Okay, le ka hin comment pawl kha a tam tuk le. Rel cawk slo nan ma te khan van rel pa te ko. Sure, sure. Comment တွေဖတ်မယ်နော် Le concert kong khan chim cang a kan zohtu vialte thaizing cu kan ma Europe ca khan bikin Europe ca khan tuah a si lai ca kan kan mah lei thaizing ni thum ni thla ni hlei ruk zan lei zan lei pariat ah si lai. Le CM page le anmah page khan kan thlah te lai e. Man lo tein zoh khawh si lai sinatein mah le sian tawk kha pek khawh kan i zuam cio hna lai. An chim cia bantuk khan anmah caah si loin kan miphun har a tongmi caah an ti khawhnak an pahrang an awn zai hmang in an cawlcang fundraising an tuahmi si caah khan kanmah zong kan zoh pa an khan hla request an ngah ma ngah lo ngah la ma? Thaizing ca ma? Oh si thaizing ah. Request nga te ko lai nan kan di ko khan. A rules kha dang. Oh request tik ah zit zit ti kan van chim than te lai mu ma cha khan. Le hla nan request du mi atu nai hna kha comment ah cun u Thong Boy kha velo Pumon mai khu ti ma si ma zong kha an tial pa le. Thaizing ca bak ah cheu ma kha a van thak pah lai hi mu. Ma bantuk hna kha a va lo bak. Pakhat pa hna khan cun ding di kha ka voi khat ngai nak bak si. Guys from Chin nan ruang bak ah khan ding di kha ka van ngai la. Ka thinlung tak tein ka ti kha tial. CM page ni ma ding di a request du. Sima. Sima. Pakhat ka hin comment ah khan. Wala khat lo in kan kan sak piak ter la lo ma hi. Ma rong ah kan ma ke last time stage show ah khin sak lo ding ah ka stop mi se. Ma la na sak la lo. Request long ah kan sak sak ding se. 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 Nan thei bantuk khan request long khan mel hla kha ding di khi chu sak ding si. Le ma ve bantuk khan hla request zong kha a ngah lai cun kan nolh ṭhan sia cun kan miphun caah khan a si caah sian tawk peknak te pawl kha an hla an sak pah khan khoika khoika pek khawh a si lai ti bantuk kha kan van langhter ti lai. Thaizing hi hla fung zeizat dah nan tim taktak ah? 18. Oh, thlai 20 karlak si men lai kan ti mu. 18 to 19. Yeah, 18 eh eh si 18 si lo le hlei kua. Hlei kua. Ima khan mu. Denmark ca siseh, cun Sweden ca siseh, cun Norway ca khan nanmah lei in quick pay phone number tete nan hman tawn mi kha. Amin cu ka thei lo. Mah khakha Ṭialku, Norway ummi Ṭialku zong kha bawmhnak kan hal i lungtho taktak in Ṭialku le sorry, Sweden in pakhat, kan unau pathum nih aw Denmark in pakhat si anmah nih an kan bawmhmi te um i aw collect an rak tuah lai i anmah phone number kha kan rak tar te lai. Mah ahcun fawi tein hlut khawh si. Fawi te hlut khawh si bantukin a fawi tuk caah khan tam deuh te khan vik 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 ti khan van ti te ula. Se miphun ralzam mi vialte ca si takah tampi thazaang chuah kan hau. Cucaah cun kan thiamnak zeizong vialte kan chuah dih ve hna bantukin in rak kan ruah piak u ti kha van nawl chih kan duh hna. Thank you. ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ဟာကိုအတူချုံးနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ခု live တွေလုပ်နေတာကကျွန်တော်တို့ရန်လုပ်ချင်လုပ်ပြီးတော့အဲ popularity အတွက်မလုပ်တာမလုပ်ဘူးဆိုတာကိုသိစေချင်ပါတယ်ကျွန်တော်အာ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုအဲ့စိတ်နဲ့ကျွန်တော်လုပ်နေတာဖြစ်ပါတယ်။အမပင်ပန်းဘူးလားဆိုရင်လည်းကျွန်တော်မပင်ပန်းဘူးလို့ပဲဖြစ်မှာပါ။တကယ်တမ်းဆိုရင်မောတော့မောတာပေါ့ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုဖြစ်ပါတယ် like it အာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တချင်းအပုတ်20လောက်ကို Facebook live ဒီဒီ live မှာကျွန်တော်တို့ဆိုရဲဆိုတာလေဒီ artist တယောက်အနေနဲ့ကတော့မတင်တော့ဘူးပေါ့နော်ပုံမှန်တိုင်းဆိုအားလုံးသိကြမှာပါအဲ့ဒါကို career ဆိုတော့ခုအလုပ်ဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော် respect လုပ်ပြီးတော့အဲ့လိုအဲ့လိုကြီးမဆိုဖြစ်တာတဲ့ artist တွေအများကြီးရှိမှာပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတော့အခုကျွန်တော်အတွက်မဟုတ်ဘဲနဲ့အများကြီး fun ရဖို့ပြီးတော့အချိန်ကျွန်တော်တို့အများကြီးယူနိုင်အချိန်ကြာလေလေဟာဟာ fun win လေလေဆိုရဲဟာကိုကျွန်တော်တို့မျှော်ပြီးတော့သူတို့စိတ်ထဲမှာထည့်ခြင်းစိတ်ရှိလာခဲ့သည်ရှိတော့ကျွန်တော်တို့စောစောပိတ်လိုက်ရင်မဝင်မှာဆိုလို့ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့သူတွေစီကိုမရောက်မှာဆိုလို့ဆိုရဲစိတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့အဲတချင်းတွေအများကြီးလေ့ကျင့်ပြီးတော့အဲဒီ emergency နဲ့ကျွန်တော်တို့တိုက်ပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်၃ယောက်ကဂီတာတီးပြီးတော့ဒီမှာ lead ဆွဲတဲ့သူလည်းရှိ မရှက်အောင်ရှက်ကရှက်လာခဲ့တာ အဲ့လိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ချင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အာထဲနိုင်တဲ့လောက်ထည့်ပေးကြပါကိုတက်တဲ့ဖက်ကနေကျွန်တော်အမြဲတမ်းစူးစမ်းမယ် together we stand ဆိုရဲဟာလေးကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ် great Se eh Norway ah khan ton ton dawan chimi telku meri telku sin kan pek kho si te lai cun Denmark ah khan Mongtwe sin a pek kho si te lai cun Sweden ah khan yang yang sin a pek kho si te lai Thaizing concert tikah khan pek khawhnak number le min te pawl kha kan tling deuh in kan tar si te lai. E kan chim cia bantukin fangkhat fanghnih te ka kan zapi te cio in kan thawh ahcun a tampi chuak man neimi a hei cang. Cucaah cun sorry. No worries. Le kan ṭangṭi cio hna lai le thaizing kha cu Europe caah khan suimilam pariat in kan ot hna lai tuan tein khan ti kha van sim ka duh. Uh, David nama holh in khan sawmnak na kan tuah piak ko hnga ma cun Ben Ben zong. Holh in ma. Uh, Oh, why not? Hello, namat la khai ma ki hi David Chan ra tam ha hi guys from Chin taba group Aupira Thongboy and then Benjamin and then David kima ki hi Chan ra guys from Chin to ta fundraising concert mutung la pa cha he fund ma hmo pa taka phusa zau olo he ha refugee Burmese to ta Burma to ta Mizoram la avo fe pa refugee non ta ha Burma Chin State ra cho le au pa na kha ra cho le he refugee hlupi au ta ame cha cho he buna bithi ok ta fundraise tu pa mza kha cho ga he ta na me num zau tu le he tok kha ma tlo ni ma pi mot la ve a small amount to he it helps a lot kha kha num panhei ho ta he to ta chasru khe in ta Europe le aupa uno no cha ta he maula do chari 8 pm Norway Denmark Sweden time 8 pm he ta fundraise mu to pa cha Burma ta Malaysia le aupa uno no cha ta chu he maula hani na a cha cha a fe le le pira kha kha chu he aname a dai tin ta a a fu thin ho ta i kha ve mtu hi on ne ta ba tha za ti sa khe e khai to ta cha lo nga sa kha kha nam za tu le stay tuned. Alom tini kha Chale ka che. Chale ka che. Velo te Ben Ben the Falam Falam tong in please. Oh, oh kan rel vekin si Falam tong in ka ran rel ding i nan fim tuk in nan thei thiam the ko ti ka thei i a rak ngai tu pawl zoh tu pawl si chalen yang lo thaizan ah kha thaizan kan ti pai cu ti zinglam nazi pahnih pathum hrawng ah kan nih kanmah lam pahnih pathum hrawng ah kha live kan hluan ding i yang ah ti len Europe ram pawl kha base kan base basic audience kha an si ding i kan target mi kha cucu anmah hnen ihsin fund ngah kha kan beisei nasa i kanmah hrangah si loin mipi pawl hrangah tiin thaizan ah live kan tuah cang ding i cumi ah a tel thei thei rak tel uh la a hlu thei thei in rak hlu in rak hlu sak uh ti kha kan ṭan rual cun kan neh rori ding timi kha Pathian zarah kan zum ding i kan ṭang vivo ding. Ka lungawi. Siseh le an chim cia bantukin anmah ca si loin an thaizing kanmah lei. pariat cu anmah lei cu zan ṭim si cang. I zan ṭim khumang bak ah an mitku. Atu pa hman he a tuan pah riri hi maw kanmah Europe lei paruk le cheu lawng si rih. Le Ben Ben a mitku nan ti lengmang cu le thaizan cu pariat ah si fawn la le an ba taktak la chim duhmi cu an ti khawh dang lam in fundraise kan miphun ca fundraising an tuahmi si kan kan telpi khawh kan zuam cio hna la Europe pawl kha ka hin same page le anmah page ah khan thlah si lai pariat ah si la kan tong te hna la te kha a tharin kan sawm ṭhan hna siseh a donghnak ah chim nan philhmi um ma nan program kong he petlai in? Program kong khi zeitin chim? Kan philhmi um ma? အော်အော်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို fund ကိုရရင်ဘယ်လိုလှူမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စပြောပြီးပြီလားကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ချက် အော်နchim rih lo. ဟောအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အရန် ပြောသေးဟုတ်တယ် အရန်ရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်ဒါကလည်းလူတွေစိတ်ဝင်စားတဲ့ကိစ္စလည်းဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်သူတို့ပေးလိုက်တဲ့အလှူငွေကအလဟတဖြစ်ဖို့ဘယ်သူမှမလိုချင်ဘူးကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းလို့ပဲကျွန်တော်ပေးတဲ့ဟာကိုမဆိုင်တဲ့နေရာတုံ့တုံ့ဖို့ကျွန်တော်လုံးဝမလိုချင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်အဲကျွန်တော်တို့ defend အဲလက်ထဲမှာအကုန်လုံးတော့ချက်ချင်းမရရင်တော့မှတချို့တော့ရပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းစားလို့ရပြီကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ထားတာကဘာလဲဆိုတော့ FN တွေနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့လက်လှမ်းမီတဲ့အဲဒီ IDP camps အဲစစ်ရှောင် camps တွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်သွားပြီးတော့ကားနဲ့သွားပြီးတော့အဲ့မှာလိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေဝယ်သွားတာဖြစ်ဖြစ်အိမ်ထောင်တစုချင်းစီမှာအလှူငွေပေးတာဖြစ်ဖြစ်အဲ့မှာတာဝန်ယူနေတဲ့အာဒီအဖွဲ့အစည်းပြောမှာပေါ့နော်တာဝန်ယူနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတမို့ကောင်းဆောင်တဲ့အတူအဲသူတို့နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ဒီငွေကိုဖြန့်တာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့နဲ့အတူကျွန်တော်ရောက်တဲ့နေရာတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဂီတာ hollow ဂီတာလေးနဲ့သူတို့နဲ့အတူဖျာရှိခိုးခြင်းအစီအစဉ်လည်းလုပ်မယ်သူတို့နဲ့အတူအဲပြောမလဲအားပေးစကားလို့လည်းပြောမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းအားကျွန်တော်တို့လည်းအားရှိနေရတော့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့လည်းအားပေးစကားသူတို့စီကပြန်လိုအပ်တယ်သူတို့ရဲ့အတွေ့အကြုံကျွန်တော် sharing လုပ်ချင်တယ်သူတို့ဘယ်လောက်ခက်ခဲတယ် sharing လုပ်ချင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့သူတို့ရဲ့အတန်ကကဘာသိနိုင်မှာမဟုတ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်တော့ကျွန်တော်နားထောင်မယ်နားထောင်လို့ကြားတဲ့သူတို့ရဲ့ story သူတို့ရဲ့အခက်အခဲတွေကိုကျွန်တော်ဒီကနေပြန်ပြောမယ်ဒါပဲလေနော်ဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိကထားခက်တယ် Yeah, sorry. Atu i kan i timh bikmi cu mah fund nan pekmi vialte hi kanmah pathum bak kal in kan va pek hna lai ti kha kan i timh bakmi si. Uh, zeitindah kan pek hna lai ti zong cu uh, kan ruah ciami tampi um. Thil zong in maw, phaisa zong in maw, ti kanmah hrimhrim va kal i va ton va pek cun hla te zong va sak piak pah, hla te zong va cam ṭi. Minute nai cheu te nai pakhat te an i lawmhnak kan va tuah piak khawhmi hna kanmah nih Pathian nih pahrang kan pekmi hna hmang a zapi tein kan va tlawng hna lai ti kha kan i timhmi si ee ti ti kha se lai holh ka van chim ta ve mu. Siseh, Mizo holh in ben David kha Mizo holh thiam cang ma na ti? Thiam thiam tuk pakhat in chim ta. Keimah maw? Thiam. Keimah Mizo tong ka thiam ee. Ka thiam ee. Uh, in zavai chu bai le ka hming chu David Lai nia. Nihin ah hian nihin ah mu ba okay. Zaina Zaina. Zaina hian guys from Chin interview interview kan ti dawn a. Kan ti tawh a. Kan ti tawh a. Kan lawm. Yeah, is it fine? Yeah. That's awesome, bro. Okay. After 4 months. Way more better than the first time. Yeah. Atu tuzan hi mipi sinah guys from Chin minin an voi khat langhnak bak si le na zeitluk in dah biaruah an nuam ti kha nan hai nan hmuh mi hna si ko e zeitluk in dah hmunkhat an ṭang ti an dir ti cun tutan project zong ah an i biatak bak e kan miphun ca an ṭang ti bak ti kha mipi zong nih nan hmuh mi hna si ko he tampi ka chim ti la lo nan mah te ning khan joy ra khlai te ko siseh tha pek khawh i zuam cio hna si guys from Chin thazaang pe khawh rak i zuam cio ti kha kan nawt ṭhan ka duh e kan biaruahnak cu mah vial si lai e thaizing kan tong te hna lai. Kan i lawm tuk nan zapi Kan i lawm tuk. CM page zong CM page zong kan i lawm tuk. Kan i lawm. Yes. Thank you very much. Kan i lawm. မနေ့ပြန်တွေ့ Europe.